David Jones ydy'n enw fi, a dwi'n 32, a da ni'n ffarmio ar lan Llyn Trawsfynydd. Pan fyddai'n cael 5 munud weithiau, dwi'n licio mynd i hela, nhw wedi'n ddiddordeb i. Da ni'n ffarmio rhyw 200 o boca, a mae gen i rhyw 20 o uchod duon pedigree. Mae gen i fusnes contractio, da ni'n mynd allan i dorri coed, da ni'n ffensio a codi walia felly. A mae gen i 6 yn gweithio i mi llawn amser ar y funud. Chydig blynyddoedd yn ôl, nes i lwcus iawn o ennill cystadleuaeth contractor y flwyddyn yn y sioe Frenhinol yn Llanelwedd. Brawd iawn o hynny. Dwi'n briod efo Tesni a gen i 3 o blant. Tesni ddaru'n enwebu fi fynd ar Fern Factor. Dwi'n mynd i ennill jyst i gael profi bod fi'n medru. Ni'n falch iawn bod o wedi cael ei ddewis, falch bod yn cael y cyfle. Dwi'n siŵr na eithon dda iawn. Mae Dafydd yn reit cool nes eitha i'r pen de. Fwy o workaholic, swn i'n dweud. A rei dynion yn hel merchaid efo Dafydd yn hel tiroedd. Swn i'n gael o'n un yn uchelgeisiol ac yn gystadleuol. Mae cymryd rhan, wedi rhywun cymryd rhan, ond mae'n cystadlu ennill. Bob lwc yn Fferm Factor Daf, gnad ora, dwi'n gwybod neud i, a ti da'r pick-up adra, lle bach chdi'n beiddi'n fi.